til hærri meira og minnstri til Já, bara gerum við minna, minna, gerum við bara minna. Já, minna, já. Nei, ég bara minna tilbúið. Ekki minnst, eða þú mátt ekki snerta hérna við hann eða við þig, sko. Hann leiðir af. Ég held bara hér. Já, bara en nálægt þú getur. Eins nálægt þú getur. Alveg settu bara hendina alveg sem sjáðu. I'm gonna kill me. Bittu, settu alveg líf við hérna. Og svo bara rólega. Ah! Já, já, allt í lagi bara, þú veist. Það var ekki sem þetta er svo Master, hvað master okkar? Mikið yngur en þig, já, þetta ekki Malin, tranquilo Það verður okkur master við hérna, master til að forta Fóðið þessu lagi, já Takk þú myndir ára með þess Sonja, þú veist Já Þú sjá Já Fyrir með mamma þar? Ná, mér A ver Ah, es un hombre, con cojones, hombre. Aquí, ¿no? ¿Te tocó quién, no? ¿Qué es? Aquí, aquí. Aquí, vale, vale. Bueno, yo salgo desde afuera para adentro, ¿sabes? Tranquilo, tranquilo. No, no, no me falta con esta. Es mucho perro, ¿eh? Hay gente que se comporte, ¿sabes? Tranquilo, tranquilo. Yo no tengo bastante, ah, no puedo dedicarlo a tanto. Ay, ay, ay. Pero ya, ya está no, bien. No, no, no está bien, no, es muy fuerte, ¿no? ¡Ah! Tranquilo, tranquilo. Respira, respira. Respira y saca el aire, saca el aire. No puedo más, Jordi, me duele mucho. Respira, ¡ah! Respira, respira, respira. Sí, tranquilo. Es mejor que duela. Ya, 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 ya. ¡Ay, ay, ay! Anda para ver un disco, para suapa. ¿Sabes? ¿No? Nei, Þá lútar ég ekki, sko, og myndar ótt og Sýndu líktina, settu hendina Settu hérna Ha? Á, á, á Já, ég ætla að minga kannski og gráttu fyrir þig Það fyrst, það Sýndu líktina Ó, finnir lyktina. Það kemur lykt. Þetta svona... Og svona. Ó, það er ósvonlykt. Já, það fer í gegn og svo reynsa. Já, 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 þetta sem að hengir